የዛሬ እንግዳችን ማነች? አክሱም ዳዊት ሀበሻን ዲላይት። ወይ ደሞ ምንድነው ፌቶች ስክሮል አርጉ አንተ ስማይ በራስክም በይልን እስኪ ስም ፓርት ማለት አለብሽ ሴቶች ካሜራውን ያይሽ ስክሮል አርጉ እሺ ሴቶች ስክሮል አርጉ አንተ ስማይ that's why you say it ኦ ስካውን ሴቶች ካላችሁ አይ ስክሮል ዳታረክ እንኳን ደህና መጣችሁ እንዴት አለፈ ሳምንታችሁ ዳግም ንገረኝ እንዴት አለ እንግዲህ ያው የሪቻ ባል እንኳን አደረሳችሁ ማለት ነው እንኳን አብሮ አደረሰን እንኳን አብሮ አደረሰን እንግዲህ ብሩክ ብዙ ነገር አልፎ ነው የመጣው ዛሬ ሪቻ ለምን ታፈጥብኛል you don't believe that I do የምርከበይ ምናምን መቀባት ነው አረ በእናት በእግዚአብሔር እይቱ ያሟል እንዴ አንተ ዝም ካሉ እትሻልሻል ሀብሻን ዲላይት በቃ በዛ ነው መንከተለው እሺ እና ስለዛሬ ስለምን ነው አይመስላችሁ ዳይሬክተር ሚስተር አርጎብናል ስካውን ድረስ ሊናገር አልፈለገም ለሱ አተለራሳው ብትነግረን ደስ ይለናል እንዴት ወደዚህ ፓት እንዴት እንደመጣች ወዴት እንደዚህ ወደዚህ ፓት ወደ ሴቶች ስክሮል ለምን ነው ለመርዳት ይፈልግሽ እንደዚህ ለምን በጣም ያሳዘነሽ ወንድ ልጅ ኦኬ ዋ እኔ አነሳሲ መጀመሪያ ላይ is motivation awakening people ሰዎችን ማሳወቅ ካሉበት ግራ መጋባት ማውጣት and የራሴን experience share ማድረግ ከዛ ነው የተነሳሁት and እሱ ነገር እንዴት ነው በተለየ መልኩ deliver ማድረገው እንዴት ነው የበለጠ attention ሰው ሰጥቶ ሊያዳምጠኝ የሚችለው ያሰብኩኝ and you know ሴት ልጅ ተነስታ ወንድ ልጅ ልርዳ እስካሁን አላለችም and I thought why not አሪፍ አንግል ነው የገባሽበት and መጀመሪያ አነሳሲ እንደዛ ነበር ግን በኋላ ላይ ስገባ በበለጠ ሳስብ ስለሱ ስለ ኮንተንት and ሰዎችም ጥያቄዎች ጠይቁኝ ፊድባክ ሲሰጡኝ I saw that masculinity በጣም የቀነሰ እንደሆነ ገባኝ በጣም ያሳዝናል society ውስጥ yeah really that original masculinity you know yeah you know, the traditional masculinity ምን ማለት ነው እሱ ነገር ግን traditional masculinity traditional masculinity it's learned that it's set a role alla be society ውስጥ አይደለ ሁላችንም የራሳችን role ሴት ወንድ በጀንደር ካየኸው በእድሜም ካየኸው ሁሉም ሰው ሮል ፕሌይ ያደረገ ነው ሶሳይቲ የሚቀጥለው ኦርደር የሚቀጥለው ግን አሁን ሪሊ ፌሚኒዝምን ብሌም ማድረግ አልፈልግም ለስ ቢካዝ ፌሚኒዝም የራሱ የሆነ አድቫንቴጅስ ሰጥቶናል እኔ እንደዚህ ማውራት የቻልኩት በፌሚኒዝም ምክንያት ነው ግን ዳት ራዲካል ፌሚኒዝም በጣም ማስኩሊኒቲን ኢሮድ ያደረገ ነው ስር ነቀል የሆነ በሞደርን አማርኛ ግን እኔ ስቲል አልገባኝም ምን እንደሆነ ያ ትራዲሽናል ማስኩሊኒቲ ማለት ነው ይሄ መዋጋት ምናምን ዎሪየር መሆን ወይም ደግሞ ያ በሱ ሰንስ ካየኸው ዳስ ማስኩሊኒቲ ግን አሁን ላይ አትዋጋም ማለት መዋጋት አይጠበቅብህም ከህይወት ጋር ግን ትዋጋለሽ ያንን ሊደርሺፕ ያንን ፕሮቴክሽን እነሱን መስጠት ባለህበት ሶሳይቲ ውስጥ እሱ ካንተ ይጠበቃል ከወንድ ልጅ ይጠበቃል እና ወንዶች አሁን እንደዛ አይደሉም ማለት ነው ኖ እሱ ኢሮድ ያደረገ ነው በጣም የቀነሰ ነው ዳግም ማስኩሊኒቲ የቀነሰ ነው ላይክ አሁን ሶሳይቲ ውስጥ ያለው የወንዶች ሮል እየጠፋ ነው ወይም ወንዶች ያንን ሪስፖንሲቢሊቲ ለመውሰድ ፍላጎት የላቸውም እና የዛ ምክንያት ምናልባት ፌሚኒዝም የወንዶች ያንን ሮል መያዛቸው ቶክሲክ ነው ለሶሳይቲው መጥፎ ነገር ይዞ ይመጣል በሚለው አስተሳሰብ ያንን ከተቀበለ አንድ ሰው ያንን ሮል መውሰድ አይፈልግም ምክንያቱም ያ ሮል ቶክሲክ ነው ብሎ ስለሚያስማል ያ ምክንያት ይመስልሻል ወይም የፌሚኒዝም መነሳት ለሴቶች መብት መስጠት የወንዶችን ወይም ለፌሚኒዝም መነሳት ራዲካል ፌሚኒዝም ናት ኖርማል ፌሚኒዝም ራዲካል የሆነ ፌሚኒዝም መነሳት የማስኩሊኒቲ የቀነሰ ይመስልሻል ራዲካል ፌሚኒዝም መጀመሪያ ሞደሬትሊ ሆኖ ሲነሳ ፌሚኒዝም it was to give equal rights to women voting rights to women መጀመሪያ yeah voting rights እባካችሁ ኮንፈርታችሁ እንዳልሆኑ በአማርኛ ለማውራት ሞክሩ አሃ እሱን አንዳንዴ እኮ ስታስተውሰን ጥሩ አዎ እኮ እሺ ሶሪ የድምጽ ለመምረጥ ነበር መጀመሪያ ፌሚኒስቶች ተነስተው ነበር ትክክል እና እሱ that's ሁላችንም የሚያስማማን ነገር ነው አለ ለሴቶች equal rights እኩል መብቶችን መስጠት and undeniable ነው ሴቶች ተጨቁነው ነው የኖሩት ለብዙ አመት ከወንዶች እኩል እንዲሆኑ አልተፈቀደላቸውም so እዛ ላይ ደርሶ አሁን ላይ ወደ radical feminism ሲዞር ሴቶች ወንዶች ነን ብለን ተነሱ በቃ አሁን ወደ radical ወይም ወደ ተጋነነው feminism ሲዞር ወንድ የሚያደርገውን ሁሉ ሴት ማድረግ ትችላለች እና እናደርጋለንም ብለው ሴቶች ተነሱ ያኔ ወንድ ልጅ ምንድነው የሚሆነው ሴት ልጅ የወንድ ልጅ ሮል እየወሰደች ከሆነ
ወስዳለሽ ግን ወይ ቅርታሽ ቀጥ ቀጥ to some extent you somewhat adala and don't because yanta yanta halafinet yenebero yanta light lela so si ustib set wendlij asfelgin bla sitnesa your masculinity but I'm hurt tonal emasculated tonal kin kezam belay demo sinfinna nem yamato okay if they can do it then okay we'll just lay around you know ani inkwa no ninja endezi miyasbay meslenyim wodoch netun lemenager mkiatum ani ninja ani sirredda ወንዶችና እኔና ላይክ ባካብ ያሉ ወንዶች ህይወታችንን እንኖራለን ከዛ በኋላ እንደዚህ የሚያወሩ ሰዎች ምናምን ኖሩ ይችላሉ አኛ የሴቶች የወንዶች ሮል ምናምን ግን at the end of the day ላይክ ጦርነት የሚሄደው ወንዱ ነው ገባሻ የሆነ ጥቃት ሲመጣ የሚከላከለው ወንዱ ነው and we know that ሴቶቹም ያውቃሉ ግን ላይክ modern society የሚባለው ነገር ስለተፈጠረ ያ ነገር ኤግዚስት እንደማያደርግ ምናምን ለማውራት ሊችሉ ይችላሉ አው ላይክ ዊ ካን ዱ ዋት ዘ ጋይስ ካን ዱ ምናምን ነገር ቢሉም ኢት ዳዝንት ማተር ላይክ እሺ ደስ ይበላችሁ ትችላላችሁ ብሎ የሚያሳልፋቸው ነው የሚመስለኝ አይደለ ግን ምን ይሆን አባባል አለ ታፍ ታይም ክሬትስ ታፍ ማን ታፍ ፒፕል እና ከዛ ይሆነ ዊክ ታይም ደሞ ይሆነ ምንድን ነው ዊክ ታይም ነው ኮምፎርታብል ታይም ክሬትስ ደሞ ዊክ ፒፕል which creates tough time yeah ስለዚህ ከዛ it's like a cycle አሁን ላይ ያለንበት ታይም ሪላቲቭሊ ኮምፎርት ላይ ነን እና it's kind of creates so እኛ ስለ ወልድ ዋይድሽ እንጀራ ማለት እኛ ገርም ላይክ አዲስ አበባ ንካየው ሪላቲቭሊ ኮምፎርታብል ነው ከካንትሪ ሳይድ ከክፍለ ሀገሩ እና so ያ ታይም ያ ኮምፎርት ዊክ ሜንን ክሬት ያደርግና የትራዲሽናል ማስኩሊኒቲ ዩር የሆነ የወንድ እንትን የሚባለው ነገር የጠፋ ይላል የሚያጠፋ አይመስልም ስታስቡ አሁን እኛና አባቶቻችን ያለን የወንድነት ትራዲሽናል ትሬት አንድ ነው አይደለም እኔ ላይክ የአያቶቼን አይነት ወንድነት ስቲል አይ ወሰርኩት አለ ግን ላይክ ኮምፕሊትሊ እንደዛ መሆን አልፈልግም you know what I mean why yeah እኔ ጃብ ከዚህ ከነሱ ጋር እኔ በብዙ ነገሮች ላይ አልስማማ I think there's because አሁን ዳሚዮን ነገሮች አስባለሁ relatively comfort lane ያለው እነሱ በዛ ሰዓት እንደዛ መሆን የፈለጉ ያል የምንድነው መሆን የጀመሩ እንደዛ መሆን የጀመሩ ጊዜው አስገድዷቸው yeah as indo the day survival instinct ነው አይደል አዎ them to think for that like አሁን ላለው comfort እነሱ ነው እናመሰግናቸው yeah ግን ደግሞ ይሄ comfort መጣ ብለን የሆነ አሃ ኖ እንደ ድሮ በጣም ስትራግል ማድረግ አለብን ምናምን ነገር ሄደን ማደን አለብን ምናምን ትላለ አይደለም ግን all I'm saying is አሁን ያለን ማስኩሊኒቲ ትሬት እና ያን የነበረን it's not comparable ነው ማለት አሁን ላይ it's evolved መሰለኝ more evolved ነው ልንችላለን ሶፍትዌር ይሆንም መተናል እና I think እሷ ያለቻለች እሱ ያ ግን in what way like that's what I don't understand እኔ በጣም ሰው እንዲያስረዳኝ የምፈልግ ይሄ ነው this is like explicitly የተገለጸ ነገር አይደለም ወንዶች አሁን weak ሆነዋል ሴቶች over dominate ያረጉ ነው አይደለም ቀስ ይያለ ነው over time ነው የተሸረሸረ መሄዶ ገብቷል አሁን አንተ እንደ ወንድ ማድረግ ያለብህ ነገር እንደሆነ ያወቅ ውስጥ የገፋ masculinity ወንድነት የገፋ ግን እሷ ለማድረግ ፍቃደኛ ስለሆነች ስለተነሳሳች you just let her do it that way you're eroding your masculinity I'm asking you how come you're not acting on it instinctively instincting ከሰማውት ማንሰሳ ላይ ማለት እኮ ነው you are No, I'm more evolved than an animal, I mean. But consciousness is social. Not like any decision based on me, it's not just my gender. It's not just my sex. When did you base me on decision? Wow. So that's like a whole other topic. I mean, No, I have my conscience. When you let her do... your roles when you sit asalfa when you just let it pass on you said it was to yawak baka tadrgo mindo gile misale mindo misale let's make an example in this though okay bemin case no le misale indezam be buzu case ochallu okay so let's say a stick relationship for example when do nasit interact me adergut be relationship gize no adle okay so you as a man you know wust drive me arege to do no le madreg negerochin you know you want to take her out when qadma negroch madreg tfelgalle you want to take the protection the leadership role endeza madreg yefelak gin eswa mabra tfokakkarallech endeza la madreg I think that's cute that's so adorable you think can egal tfokakkar sitmo okay is this what if she starts dominating you I don't think she could gin so like, we come back to the real feminism is igar malatna
you know she can't until this belt in the masjid ማለት ነው no you fokakern adellema you're like oh, we're not competing equally we're like a team team nanoku like swa stashenef anem yashenefku no gabash selezi yone who's got the final say she, she's gonna start both interfering do. I mean simetal gabash and so bcha decide madreg allebe biyalasibim okay ani ja I mean maybe I'm not like a relationship expert. No, no, no. I'll board the meeting later. So there is always someone. That's the difference. It's not a German. There's a decision. Again, this is a relationship. It's like a team. At the end of the day. Team is not a team. That's how I see it. Finally, decide. If you let me ask you, what would happen? በምን ላይ ነው ማንስማማው? ቴክ ኤኒቲንግ ዩ ዋንት የፈለከውን ኤግዛምፕል ሰድና ወደ ወደ አንዳችን ሳይድ ለመምጣት ነው መሞከራለብን እንጂ አይ ሎልክ ላይክ አኒ ፋይናል ሴ ኖሬን ካልኩ አይ ማይት ቢ ሮንግ እና ልክ ሳልሆን ብቻ ኤግዛክትሊ ዛትስ ዋት ዳም አስ ዋት አም ናት ሴይንግ ዩ አር ራይት ይያልኩ ሳይሆን መነጋገር መስማማት አለባችሁ ግን አት ኤንድ ኦፍ ዘ ዴይ no no there's no at the end of the day when do final say me noro exactly yalku adellem when do you noro yalku adellem i'm saying you know so final i think any me mesleng it depends on the situation si jemmer andenga setoch mosen yallabacho topicoch alu migib asarar kono osenillat lemsal arakasabaram say you're basing your decision based on the gender ayo gender no slemalak no slemigib asarar slemalak no ji ni gender senechcha adellem exactly exactly anti expert yonkbet neger kono gen it should be your decision yes definitely so Asti, what is your arena like in the wind? Min min negrishan la mosen mitfelgo anta. So you have a wife in the bed. Asti, asti. Asti, tagapta yenorkna. In the wind, like this is my arena and I bezi negr lay se yasfelgengal. Wow. ወደ ማይኩ ተጋብለሻውሽ እንጃሪ እንደዚህ አስቢበት ማቀስ ለወጥ መስራቱን ምናምን ለሴቷ ከሰጣህስ ማለት ነው ለሴቷ አልሰጣትም ለምሳሌ የታገር ለመኖር መወሰን አለብን እንበል ገባሽ እኔ አዲስ አበባ መኖር ፈልጌ እሷ ደግሞ ደብረ ዘይት መኖር ፈልገች ከዛ እኔ ፋይናል ሲሆን እኔ ምኖርበትን ብዬ ከዛ ደብረ ዘይት ከምንድነው አዲስ አበባ እንድንኖር ካረኳት resentment build ማረግ ይመስለኛል true i mean compromise good now yes ስለዚህ like ሁለታችንም decide እናርግ ምልበት ምክንያት ምንድነው maybe like ደብረ ዘይት መኖራችን for us as a family as a team የሚጠቅመን ነገር ሊኖር ይችላል maybe there's an angle i don't see true ስለዚህ like እሷ ልታሳመነኝ ከቻለች i'm down like whatever like and you need to decide ማረግ no that's dumb yeah of course that's exactly. like the whole dictatorship mentality no so yeah. Can on my main concern personally is any I see a lot of situations bizu hunetawchin ayallo where like aswa tosin aswa yefellegachu tadrig you know even yannin compromisationun madregantan mebt lemastabek alemefelleg you know su lik adellem su lik adellem that's a masculine madergu hunetawchin asu nacho yes betam besus mamallo tik like mannim so yannin mebt linefegbet aygebam like wend silone bicha sam setwam like mitfellegow neger wey mebtwa linefeg aygebam it has nothing to do with masculinity arala ya gin ahun lay so we're talking about the two genders arala wend na set yalln yallena and in most situations ahun lay modern society lay sinnor he yegeterochun ayakallalem በበርግጠኝነት ግን modern society ላይ it's where አሁን ሴት መብታላት እኔ እንደዚህ አደርጋለሁ it's like በጣም build up የሆነ resentment ማለ actually because ከሚነገረ ነገር ተነስቶ ሴቶች በድሮ እንደዚህ ተጨቁኗል so አሁን አንቺ you have to take your rights you have to speak up dominate ማድረግ አለብሽ and they actually take pride from that cuz but Allah ደስ ይላቸዋል እንዲያሳመንኩት እንዲያደርጋ ደረሰ ደስ ይብላት ግን ይገባል like የምር ማሳመን ከቻለች አይመስልሽም ግን አንተ ዶሚኒስ ስታደርግ so hey you know the thing is አንተ don't nothing ፍላጎቶች አሉ you want to lead can we agree on that of course i do you want to be like say talking follow ማድረግ ብቻ መፈልገው like ወይም ሁሉም ሴቶች do they all want to follow ሁሉም ሴቶች it depends on the personality but i'm dependent ያረጋል ግን the real femininity masculinity ndal hono the real femininity demo she wants to trust you and yeah. to tickling on decision endemerret kmamen tfelgalech and mawqem tfelgach okay issu ndezi adrgo merran hulettachinnim yemilon neger she wants to give you the say as to she wants Genial. to trust you basically kullum responsibility ni lane yallo no no adellem idea min mesele anta swa lead inditareg kefekedkelat beda
alpha beta manam mi balu negoroch allu gen I just want to say that I think that shit is dumb man you just scream for that yeah I in reference gri ፈልገን እንከተዋለን ችግር የለም ፎርካስት ላይ ያ በይደ ራዲ ያለ anyways I think I just don't see how it's related man ከጀንደር ሮል ጋር የሚያያዝ ነገር no አይ እሷ አክሱም ያለች ያለችው ነገር ሳማው አንደርስታንድ አደረጋለሁ I don't think you are the right person soon ስለማው why yeah you want to tell someone can't I think personally ምንድነው progressive ስለሆን I don't think you would ያ ነገር ሪዞኔት ያደርጋል ካንተ ጋር ይያላል አይ ዶንት ቲንክ ቢካዝ ለምንዶን ታቃለ እሺ እኔ ማለት ነው ካገባው ሚስቴ እንትን ሰብሚሲቭ እንድትሆን አልፈልግም ገባ አይ ዋንት ሄር ቱ ቢ ዶሚናንት ቱ ገባ ቢካዝ ላይክ እንደዛ ካልሆነች ማለት ፎርጌት ዳት ሺ ላይክ ቤታ አልፋ ምናምን ሶ ብላክ ኤንድ ዋይት ላይክ ሂዩማንስ አር ዌይ ሞር ኮምፕሊኬትድ ዳን ቢንግ አልፋ ወይ ቤታ ግን ማለት ነው ይኸውልህ ላይክ እኔ በተፈጥሮዬ በጣም እንትን ስለሆንኩ ስትሬት ፎርዋርድ ስለሆንኩ ዳይሬክት ስለሆንኩ the only person that can manage that is someone who's just as direct someone who's just as honest okay, someone who's just you know who's as dominant as I am gabarla okay. alabeleza she can't handle me I see what you mean gabtonyal yalkayallo let's move on to another question now